Today guys, pakain muna tayo ng aking mga manok. Shamu guys. Tara guys. Tingnan nyo guys. Oh, mga shamu ko guys. Mga shamu kong chicken guys. Shamu chicken. Tara guys, marami na sila guys. Aking mga shamu guys. Shamu. Guys, mga shamu guys. Kahapon guys, matayan ako ng dalawa guys. Kasi guys, yung nagsabog sila kapwa kapatid guys. Matay ang dalawa guys. Ito, mga alagang manok, chicken. Alagang chicken. Mga shamu guys. Ito pa guys. Mas kulungan ko. Diba guys, marami akong chicken guys. Ito guys, isa kong brother guys. Bata pa to guys.